פיין, אונז זעמיר דא פרשת חיי שרה, יעצט פרשת חיי שרה בעצם שטייט אין די פרשה צוויי זאכן, ס'איז זייער זייער א, מבחינת התוכן איז עס זייער א קורצע פרשה, ס'איז נישט דא צופיל, ס'איז דא די פרשה פון אברהם אבינו באערדיגן שרה, די אמת איז, די צד השווה פון די צוויי זאכן אין די פרשה איז, אז אונז האבן נישט קיין אהנונג וואס די פרשה וויל. ביז שני איז דא א back and forth פון אברהם אבינו מיט די בני חת, אהין און צוריק, אהין און ס'פילט אזוי אויסגעצויגן, איך מיין ס'איז, מ'פילט ווען מ'קומט אן צו שני האט מען נישט געקענט עפעס אויסציען מער פון דעם, למעשה די תורה קומט אריין מיט א surprise, ער גייט, מ'קען יא, און ביז דו האסט שוין פארגעסן בכלל אז מ'האט דיך ביז שני, יא, קומט א מעשה מיט די עבד דארט מיט א שידוך, און די גאנצע מעשה צוויי מאל, יא די מדרש, די מדרש איז ממש א, די מדרש ברענגט עס ארויס אויף א מורא'דיגע שארפע אופן, אונז זאגן מיר עס אזויפיל מען כאפט נישט וואס שטייט אין מדרש, יא, די מדרש זאגט, יפה שיחתן של עבדי אבות יותר מתורתן של בנים. פארוואס? ווייל טומאת שרץ לערנט מען ארויס פון א גזירה שווה, פון א, פון א, פון א, יא, פון א, ס'איז א מחלוקת ווי מ'לערנט עס ארויס. so דו רעדסט דא פון עיקרי עיקרים, יא ממש ענינים חמורים מאוד. אין טומאה וטהרה, וואס איז נוגע כריתות, און ס'איז נוגע טומאת מקדש, קדשים מיט כל מיני זאכן, און דאס לערנט מען ארויס פון א גזירה שווה. און גאנץ הלכות שבת לערנט מען ארויס פון א היקש און פון א גזירה שווה. און דא א ריזיגע דרשה, ממש, דו רעדסט פון צענדליגע צענדליגע פסוקים, דער לשון המדרש איז שניים משלושה דפים, יא, אין א ספר תורה, אפאר עמודים איז גארנישט, סתם שיחתן של בנים. יפה, וואס מיינט יפה שיחתן של עבדי אבות? מען דארף כאפן וואס דאס מיינט. יפה שיחתן של עבדי אבות מיינט אז פאר די תורה איז אינטערסאנטער, פאר די אייבערשטער איז אינטערסאנטער אין זיין תורה צו פארציילן א מעשה וואס נישט איז געשען מיט עבד אברהם, נאר וואס עבד אברהם האט איבערפארציילט, איז וויכטיגער ווי זאגן גאנץ הלכות שבת. so אונז קען מען לערנען הלכות שבת א גאנץ לעבן, אבער פאר די תורה איז נישט געווען וויכטיג, ס'איז נישט אינטערעסאנט. אין הימל ווען מען ליינט עס שלאפט מען איין ביי הלכות שבת. אין הימל וויל מען סאך ענדערש הערן די מעשה צום צווייטן מאל, נישט די ערשטע מאל, די צווייטע מאל. וואס מיינט דאס אפילו? און איך האב נישט קיין תירוץ אויף דעם, by the way, אונז בלייבן ביי די קשיא, יא? מען דארף פשוט כאפן וואס דא גייט פאר. ס'איז א פחד. so, לאמיר פרובירן אביסל צו לערנען די פרשה. און איך גיי נישט זאגן קיין חידושים, באמת. איך זאג שוין יעצט אז איך גיי נישט זאגן קיין חידושים היינט. מען גייט plain ליינען חומש צוזאמען. so לאמיר עס לערנען צוזאמען די חומש. איך גיי נישט לערנען פאר שני, על אף בעצם ס'וואלט געדארפט זיין א גאנצע שיעור אויף ביז שני, ווייל ס'איז magnificent. מען גייט אריין אין די אין די details, דאס איז אייביג ווען דו זעסט אז די תורה איז אזוי repetitious, אברהם אבינו מיט עפרון מיט די בני חת און מען דרייט און מען דרייט און מען דרייט און מען דרייט, עפעס שטייט דארט, און די עפעס דא איז beyond. מען גייט, איך וועל זאגן יעצט איך נישט האבן קיין שיעור next יאר, so דערמאן מיך next יאר צו רעדן וועגן די קבירה פון שרה. יעצט דו האסט מיך געפרעגט ארי, ווען, so ארי האט מיך געפרעגט איין זאך און יודי האט מיך געפרעגט עפעס אנדערש. ארי האט געוואלט וויסן וועגן ווען שרה איז אוועק, און יודי האט געוואלט וויסן וועגן די בת ק' כבת כ'. איז די ק' כבת כ' איז א אינטערעסאנטע נקודה. בת ק' כבת כ', קען זיין זיי האבן שוין אמאל גערעדט דערפון, אז ס'קען זיין, ס'איז שטארק יתכן אז ס'דא א mistake אין די רש"י, ווייל ס'שטייט אין רש"י אז בת ק' כבת כ' לחטא, און בת כ' כבת ז' ליופי. די פראבלעם מיט די statement איז, אז ווער זאגט אז מ'איז נישט מעניש ביז די 20? ס'איז צריך עיון גדול צי דאס האט בכלל א מקור החז"ל אז מ'איז נישט קיין בני עונשין ביז די 20. בכלל אז די 20 איז א significant age. פשט איז 20 איז בכלל נישט קיין חשוב'ע עידזש. בנוגע מקח וממכר פארקויפן א קרקע אפשר, אבער basically 20 איז נישט, אין חז"ל איז נישט עכט דא א מקור פאר דעם. און בת כ' כבת ז' ליופי איז א מאדנע statement בכלל, right? ווייל כולי עלמא מודה אז אז א בת כ' האט נישט קיין שום שבח, און יופי איז נישט קיין קונץ אויסצוזען ווי א בת ז', right? בת ז' איז נישט, ס'פאסט נישט, נישט נופל נופל לשון יופי אויף א בת ז', כ', right? so די חזקוני, so די חזקוני זאגט אז ער האט א גירסא פארקערט, אז בת ק' כבת כ' ליופי, בת כ' כבת ז' לחטא. אה, דאס איז כפתור ופרח, זעסט? מיט איין קליינע זאך האסטו גע solve ט די גאנצע פראבלעם. בת ק' כבת ז' ליופי, אזוי ווי ביי משה רבינו לא נס לחו, וואס זי איז געבליבן פריש און געזונט און beautiful ביז סוף ימיה, ס'איז א מורא'דיגע שבח פאר שרה אמנו, און און בת בת כ' כבת ז', בת כ' איז דעמאלטס מענטשן זינדיגן און יא מענטשן דאס איז ממש די דאס, בת כ' כבת ז' לחטא, אזוי ווי ממש א. כ'האב גראדע געהערט אבער א געוואלדיגע הבחנה אויף רש"י'ס נוסח וואס אונז האמיר א רש"י אז עס איז דא גראדע א מורא'דיגע שיינקייט אין די ווארט אז okay איך האב נישט קיין כח יעצט נישט איך וויל נישט יעצט פארקריכן דאס איז דאס יעצט ווען שרה איז אוועק יעצט דאס איז א perfect example, איך וויל עס נאר זאגן ווייל אונז האמיר בעצם דאס גיימיר טון די גאנצע שיעור, so איך האב נישט וואס רעדן וועגן דעם קיין איך האב נישט איך האב נישט דאס איז איז א perfect example פון די שיטה פון חזל ווי אזוי מען רעכנט dates, און איך האב שוין געזאגט אפאר מאל, איך ווייס נישט צו מען האט גערעדט פון וועגן די specific example, אונז אייביג די בעסטע example איז ז' אדר משה רבינו אוועק, האב איך שוין כמה כמה פעמים געזאגט. א אנדערע example איז דאס, אבער דא דארף מען פארשטיין די ramifications פון חזל'ס שיטה אין dates, וואס די ramifications זענען. איז אונז האבן שוין געזען אז חזל רעכענען dates אין succession. ס'מיינט אויב ס'שטייט עפעס אין די תורה אין succession איז עס געשען איינס נאכן צווייטן. די נענטסטע possible וואס מ'קען זאגן איז אויב ס'שטייט די עקידה, נאכדעם שטייט אז רבקה ווערט געבוירן, ויחר הדברים האלה איז רבקה געבוירן, און גלייך נאכדעם שטייט אז שרה אמנו איז אוועק, זענען די דריי זאכן געשען די זעלבע טאג. so די עקידה, רבקה געבוירן, און שרה איז אוועק איז געשען די זעלבע טאג. אזוי לערנען חזל, אזוי לערנט רש"י. יעצט, לאמיר מאכן א חשבון. אויב שרה אמנו איז אוועק די טאג פון די עקידה, איז די עקידה געווען ווען שרה אמנו איז געווען הונדערט twenty seven years old. יעצט, ווען שרה איז הונדערט twenty seven years old, און שרה איז געווען 90, יא, אונז רעדן מיר, אונז דארף מיר צוזאמשטעלן די puzzle פון פסוקים. און שרה איז געווען 90 ווען יצחק איז געבוירן, אזוי שטייט אין פסוק. איז יצחק געווען thirty seven. אויב רבקה איז געבוירן יענע טאג, און ס'שטייט פרשת תולדות, אז פרשת, אין פרשת תולדות שטייט אז רבקה איז געווען, אז יצחק איז געווען פערציג ווען ער האט חתונה געהאט, אויב יצחק איז געווען פערציג ווען ער האט חתונה געהאט, און רבקה איז געבוירן ווען יצחק איז געווען thirty seven, איז רבקה דריי יאר אלט. איז דאס create א host of problems. איז אזוי לערנט רש"י. און אזוי האבן אונז געלערנט אלע יארן, און פיין. יעצט קומען כמעט אלע מפרשים, און יעדער איינער אויף א אנדערע חלק פון די puzzle און מאכט א ויצעקו. ערשטנס, צו זאגן אז יצחק איז 37 ביי די עקידה איז שווער, ווייל אויב אזוי, ערשט מען רופט אים נער אין די פסוק, און צווייטנס, יא, צווייטנס, ער איז, פארוואס באקומט ער נישט קיין קרעדיט? יא, ס'איז יעצט, again, איך בין מסכים מנחות צו דעם אז ס'איז סאך שווערער, יא כידוע די מוסר ווארט, אז ס'איז שווערער צו לעבן על קידוש השם ווי שטארבן על קידוש השם, דער ווארט איז אמת, יעדער איינער פארשטייט עס אליין. אין א certain sense, ס'איז ס'איז גרינגער צו געהארגעט ווערן על קידוש השם, ווי הרג'נען דיין אייגענע קינד על קידוש השם. איך מיין דאס איז זייער intuitive, יעדער איינער וואס האט קינדער פארשטייט דאס אליין. so וועגן דעם די נסיון פון אברהם אבינו אין א געוויסע וועג איז גרעסער. מצד שני, מען דארף פארשטיין אז אברהם אבינו האט געהערט פון די אייבערשטער, קח את בנך את יחידך, יצחק האט גארנישט געהערט. so זיך לאזן שעכטן ווייל יענער האט געהערט אז דו דארפסט אים הרג'נען, דאס איז א גאנץ אנדערע מעשה. so יצחק וואלט געדארפט באקומען עפעס קרעדיט. יעצט, ער איז 37 יאר אלט, 37 יאר אלט איז נישט קיין קליין קינד. 37 יאר אלט און די תורה כאילו גיבט, די תורה גיבט אים גארנישט. problem number two איז צו זאגן אז רבקה איז דריי יאר אלט און מען פירט מיט איר א שמועס און מען פרעגט איר איר opinion און די פסוק רופט איר א יפת תואר און א יפת מראה און זי איז א בתולה ואיש לא ידעה וואס ביי דריי יאר אלט איז נישט שייך קוים א בתולה בתולה זעהן חזר'ן איך ווייס ס'איז שוין כאילו איש לא ידעה איך מיין וואס זאגט עס בכלל? so וועגן דעם לערנען אבן עזרא און די רמב"ם, רבי אברהם בן הרמב"ם ברענגט בשם זיין טאטע, און די, איך מיין די רד"ק, און כמה וכמה מפרשים לערנען, זיי פשוט שניידן עס אפ, יא, מען שניידט, אויב דו שניידסט אפ פרשת וירא פון פרשת חיי שרה, איז דעמאלטס האט די גאנצע, די גאנצע זאך איז בעצם, קענסטו אנקוקן אנדערש, יא, דעמאלטס דעמאלטס קען יצחק זיין דרייצן יאר אלט ביי די עקידה, אפילו יונגער אויב דו ווילסט, קענסטו מאכן ווי אלט דו ווילסט, יא? ער קען זיין א קליין קינד, איז בנך את יחידך, ער קען זיין א נער, און אויב ער איז א נער האט ער טאקע, פרעגט מען אים טאקע נישט, און ער איז א קליין קינד, ערגעץ נאך די עקידה ווערט רבקה געבוירן, און finished. און יצחק און רבקה זענען בערך די זעלבע עידזש. לאמיר זאגן יצחק איז אביסל עלטער, אבער נישט צופיל. Right? So, אזוי אזוי לערנען אסאך ראשונים אין די מקראות גדולות חומש, דאס איז available information פאר יעדעם איינעם צו explore ן. So סתם, ס'איז כדאי ווען מ'לערנט די פרשה אויכעט דאס צו האבן אין קאפ אז ס'איז דא דא נאך א מהלך, און again דאס איז זייער א גוטע דוגמא פון די סיסטעם. 90, דאס שטייט אין די פסוק. 37, so דאס איז זיכער זי איז געווען, דאס איז זיכער אז יצחק איז געווען 37 ווען זיין מאמע איז אוועק, איז נישט קיין שאלה, דאס איז basics one o one אין די חומש, anything else דא איז נישט קלאר. ווען איז געווען די עקידה? די עקידה קען זיין 15 יאר פריער, און רבקה איז געבוירן דעמאלטס, און יצחק איז געווען 20 אדער 25, און רבקה איז געווען 15. יא, מיר זענען נארמאלע ages. על כל פנים, דאס איז פשוט ענטפערן דאס וואס דו האסט געפרעגט. So דאס איז גוט צו האבן אין קאפ ווען מען לערנט די פרשה, אז ס'דא דא נאך א מהלך. יעצט איז אזוי. לאמיר אנהייבן, ואברהם זקן בא בימים, און יעצט גיימיר אדורכגיין די פרשה. ווייל דאס איז זייער א אינטערעסאנטע פרשה. ווייל לכאורה די די fact אז די פרשה שטייט צוויי מאל, מוז זיין, ס'מוז זיין דא א סיבה, דאס איז ערשטנס. ס'דארף זיין עפעס א development, און אויכעט ס'געט אונז א א מורא'דיגע opportunity, ס'איז דא כמה פעמים די די קאנצעפט אז דו קענסט compare ן די תורה ווען די תורה פארציילט עס און ווען א מענטש פארציילט עס. יא ס'דא האסט נאך א דוגמא פון דעם איז לאמיר זאגן ווען פרעה פארציילט זיין חלום. ס'איז אזוי ווי די תורה פארציילט פרעה'ס חלום און ווי פרעה פארציילט זיין חלום. יא און די שאלה איז פארוואס ער טוישט, צו ער ווייסט אז ער טוישט, צו ס'איז conscious subconscious, און כל מיני אזעלכע זאכן. So whenever די תורה פארציילט עס מצד די תורה'ס פערספעקטיוו, מ'קען עס כמעט רופן די narrator's פערספעקטיוו, און מצד די מענטש אליין, איז דארף מען אייביג עס compare ן. So לאמיר גיין. ואברהם זקן בא בימים, והשם ברך את אברהם בכל. אברהם אבינו פעלט גארנישט, ער האט אלעס. ער איז זקן בא בימים. אברהם זקן בא בימים, בדרך כלל רעדט מען פון א מענטש וואס גרייט זיך צו שטארבן. Right? ווער נאך שטייט אויף א מענטש וואס איז זקן בא בימים? יהושע זקן בא בימים, וואס אונז האבן יעצט געהאט אין נביא. So איך האב איך האב א מורא'דיגע cheat code אין מיין חומש, איז דא די מסורה. So די מסורה זאגט מיך יעדע מאל שטייט נאך בא בימים. זאגט ער מיך דא די מסורה בא בימים ד', שטייט ד' פיר מאל אין תנך די ווערטער בא בימים, וסימניון, ואברהם זקן בא בימים, יהושע זקן וחבירו, ווייל ביי יהושע שטייט צוויי מאל יהושע זקן בא בימים, והמלך דוד, דאס איז די הפטורה די וואכעדיגע פרשה. יעצט אין די אנדערע instances איז עס, וואס? אנפאנג מלכים, יא. יעצט שמואל שטייט א ענליכע לשון, נישט אבער די זעלבע לשון, אין מסורה דארף איך זאגן די פונקטליכע exact לשון, מיט די זעלבע נקודות, די זעלבע אותיות, די זעלבע זאך. איז יא, ביי יצחק שטייט, ביי אזוי יא, אבער די, so, אברהם אבינו ווערט אלט, so מען דארף, מען דארף אריינגיין דא אין די, אין די, אין די scene, און מען דארף פרובירן צו פארגעסן אלעס וואס אונז ווייסן, און דאס איז אייביג די פראבלעם אין חומש, ווייל אונז קען מיר די end פון די מעשה, so, פארגעס די גאנצע מעשה וואס דו האסט אמאל געהערט, okay, דו האסט קיין אהנונג וואס גייט געשען. אברהם אבינו איז זקן בא בימים. So אברהם זקן בא בימים, ער גרייט זיך צו שטארבן. Okay. ער האט אלעס. אבער מען דארף געדענקן אז אברהם אבינו האט א ברית מיט די אייבערשטער. און די ברית איז לזרעך אתן את הארץ הזאת. און אונז ווייסן מיר שוין אז ס'איז געווען א ברית בין הבתרים. און און אברהם אבינו געפרעגט במה אדע כי אירשנה. די אייבערשטער נאך אפילו פאר במה אדע. וואס האט ער געזאגט דארט? אין די ברית בין הבתרים. האט ער געזאגט, ווען די אייבערשטער זאגט אים שכרך הרבה מאוד, זאגט ער ויאמר אברהם, הן לי לא נתת זרע ואין בן ביתי יורש אותי. יא? זאגט אים די אייבערשטער ניין, יצא מאחיך יירשך. יא? ניין? וואס? So פיין, ויאמר אברהם, השם אלוהים במה תתן לי ואנכי עוד ערירי, בן משק ביתי דמשק אליעזר. הן לי לא נתת זרע ואין בן ביתי יורש אותי. יא? So בעצם, די אייבערשטער זאגט אברהם אבינו שכרך הרבה מאוד. האסט געוואלדיגע שכר, אברהם אבינו זאגט איך האב גארנישט דערפון, אויב איך קען נישט זען א המשך, אויב איך קען נישט זען מיינע קינדער דאס. אברהם זאגט בא בימים האט א קינד. די פראבלעם איז אז ער האט נישט קיין המשך ווייל די קינדער נישט חתונה געהאט. So מען דארף דא דאגה'נען אז אז ער זאל חתונה האבן. יעצט, ויאמר אברהם אל עבדו, זקן ביתו, המושל בכל אשר לו, שים נא ידך תחת ירכי. שים נא ידך תחת ירכי איז א submission. יעצט, ס'איז מחלוקת ראשונים דא פונקטליך צי ס'איז א שבועה, אזוי ווי רשי לערנט, meaning ס'איז זיכער א שבועה. די שאלה איז אבער וואס די אקט פון שים נא ידך תחת ירכי, צו ס'איז א נקיטת חפץ, אזוי לערנט רשי און רב סעדיה גאון. און אבער רוב מפרשים ווילן נישט אזוי לערנען, יעדער איינער מחמת אנדערע טעמים, אבער וואס זיי זאגן איז אז ס'איז א act פון submission, יא, א עבד פאר, ס'איז כאילו ער לייגט אראפ די הענט אונטער זיין פיס, ער טרעט אים אן, יא, משהו, ס'איז א act of submission. על כל פנים, שים נא ידך תחת ירכי, אז וואס? ואשביעך, איך וועל דיך באשווערן, בהשם אלהי השמים ואלהי הארץ. אינטערעסאנטע טיטל, איך ווייס נישט אויב מ'וועט אריינגיין צו דעם. בהשם אלהי השמים ואלהי הארץ, אשר לא תקח אשה לבני מבנות הכנעני אשר אנכי יושב בקרבם. נעם נישט א שידוך פאר יצחק'ן מבנות הכנעני אשר אנכי יושב בקרבם. כי אם, כי אל ארצי ואל מולדתי תלך ולקחת אשה לבני ליצחק. וואס זאגט ער? וואס זאגט ער דא? ער זאגט דא צוויי זאכן. ער מאכט א שבועה. פארוואס דארף מען א שבועה by the way? וואס דארפסטו א שבועה? זאג אים. פארוואס רעדסטו מיט אים בכלל? סתם א מאדנע שאלה. יעצט, מען דארף אים באשווערן מאיזה סיבה שהיא. וואס באשווערט מען אים? צוויי זאכן. ס'ליגט דא צוויי זאכן. ערשטנס, ס'איז נישט צוויי זאכן. ניין, דערווייל איז איין זאך. נישט די כנעני, נאר ווער, ווער יא? ארצי מולדתי. וואס? זיין hometown. Okay. ויאמר אל העבד, אולי, לא תאהב האשה ללכת אחרי אל הארץ הזאת. אפשר וועט זי נישט וועלן. די פרוי וועט נישט וועלן קומען. ההשב אשיב את בנך אל הארץ אשר ישם שם? קען איך נעמען דעם בחור אהין? No. ויאמר אברהם השמר לך ותשב את בני שמה. בשום אופן. איז און פלוצלינג, דאס איז יעצט געווארן די עיקר נושא דא. נעם, קער נישט צוריק, יעצט יצחק איז קיינמאל נישט ארויסגעגאנגען פון ארץ ישראל, so איך ווייס נישט פארוואס מען רופט עס קערן צוריק, אבער קיינמאל נישט דארט געווען זייט ער איז געבוירן, אבער וואס איז א חילוק. אשר איז נישט שם, ניין נעם אים נישט צוריק. שמור לך. פארוואס? השם אלהי שמים. פארוואס שוין נישט אלהי הארץ? גוטע שאלה. השם אלהי שמים אשר לקחני מבית אבי, ומארץ מולדתי, ואשר דיבר לי, ואשר נשבע לי לאמר לזרעך אתן את הארץ הזאת. הוא ישלח מלאכו ולקחת אותי משם. דער אייבערשטער וואס האט מיך ארויסגענומען פון יענע פלאץ, ער וועט שיקן א מלאך. דו זאגסט, דו פרעגסט, דו ווייסט, דו שטעלסט דיך פאר, איך פארשטיי. וואס זאגט, וואס זאגסטו דא? ואם לא תאהב האשה ללכת אחריך, ונקיסו משבועתי זאת, רק הזמיני לא תשוב שמה. וישם העבד את ידו תחת ירך אברהם, וישוב אל הדבר הזה. וואס איז דא געשען? לאמיר לאמיר דא פארשטיין די conversation. יא, לאמיר לאמיר אביסל צוריק ברענגען דעם conversation. אברהם אבינו איז אלט, זקן בא בימים. אברהם איז זקן בא בימים, מען רופט אריין דעם עבד. וויאזוי הייסט דער עבד? ווער זאגט? Okay, פיין. ער רופט אריין דעם עבד. און זקן ביתו מושב בכל אשר לו. רופט אריין דעם עבד, און ער זאגט אים אזוי, איך וויל זאלסט מיך שווערן. יעצט, מען דארף דא פארשטיין, ער איז זקן ביתו מושל בכל אשר לו, ער פירט די ביזנעס. נישט נאר ער פירט די ביזנעס, ער איז דער וואס גייט טרעפן די שידוך, ער איז אין charge. So obviously דו trust אים, ווייל דו trust אים מיט אלעס. So אויב דו trust אים, פארוואס מאכסטו אים שווערן? דו שווערסט אים יעדן טאג באשווערסט אים ער זאל טון די ביזנעס? Okay, מען דארף אים באשווערן. וואס באשווערט מען אים? אז ער זאל נישט נעמען קיין כנענית, מען זאל גיין דארט. פארוואס נישט קיין כנענית? פארוואס נישט? ער זאגט נישט פארוואס. וואס באדערט דיך? וואוילע מיידלעך. Okay, שאלה number one איז דארף מען פרעגן פארוואס א כנענית. נאר וואס יא? ארצי ומולדתי. יעצט איז די עיקר ווארט ארצי ומולדתי אדער די עיקר ווארט איז כנענית? וואס איז וויכטיגער? איז די, again, okay איך ווייס נישט. נישט כנענית איז וויכטיגער? So האלט א second, האלט, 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 האלט די נישט כנענית איז וויכטיגער א מינוט. יעצט זאגט אים די עבד, וואס אויב זי וועט נישט וועלן קומען? יעצט קענסט מיך, וואס איז wrong מיט די עבד? איך פארשטיי נישט, איז טרעף איינער וואס וועט יא וועלן קומען. טרעף א צווייטן, א דריטן, איך ווייס נישט וואס. וויפיל מענטשן זענען דא דארט אין די ארצי ומולדתי? אה, דו זאגסט אז ס'איז דא דריי מענטשן, א באנגעלאו קאלני. Okay, איז יעצט אויב זי וועט נישט וועלן קומען, און וואס טוט מען דעמאלטס? זאל איך אים אהין נעמען? כאילו, איך וועל טרעפן א שידוך, so ער גייט, basically די עבד זאגט אזוי, וואס אויב איך וועל טרעפן א שידוך, אבער זי וועט נישט וועלן אהער קומען, קען ער אהין move ן? איז דא אברהם אבינו jump ט אויף, און דא איז נישט נאר ער זאגט אז נישט, מאיזה סיבה שהיא, פארוואס ווייס איך נישט, ווייל די אייבערשטער, אונז ווייסן מיר eventually גייט די אייבערשטער זאגן פאר יצחק זאל נישט ארויסגיין פון ארץ ישראל, דאס איז סאך שפעטער, אבער אברהם אבינו אן דעם לאזט אים נישט ארויסגיין פון ארץ ישראל, בשום אופן נישט ארויס פון ארץ ישראל. און און איך בין גרייט מוותר צו זיין. איז קיינמאל נישט איז קיינמאל נישט אוועק געגאנגען. דו ביסט זייער funny. מצד אחד די ווייב ווילסטו דווקא מען זאל נעמען פון דארט, אבער ער זאל דווקא נישט אהין צוריק גיין אבער ער קען יא גיין קיין מצרים אויב ער וויל. כ'ווייס נישט, אביסל funny. איין מינוט, so וואס אברהם אבינו זאגט עד כדי כך איז אזוי, ס'איז מיך וויכטיגער אז אז ער זאל אז ער זאל נישט אהין גיין ווי זיך חתונה מיט א כנענית. ער זאגט אזוי, די original שבועה וואס איך האב דיך געוואלט משביע זיין, אויף דעם ונקית משבועתי זאת. אין אנדערע ווערטער, דו ווילסט נעמען א כנענית? זאל זיין א כנענית, אבער רבי יצחק זאל נישט אהין גיין. פארוואס נישט? ווער זאגט? ווי ווייסט מען איך פארשטיי דא? דא איז דא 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 נאכאמאל וואס זאגט ער? דא זאגט ער לא תקח אשה לבני מבנות הכנעני אשר אנכי יושב בקרבו דאס איז די שבועה. Exactly. איז האט ער אים מתיר געווען יענע שבועה. די שבועה פון נישט נעמען א כנענית האט ער אים מתיר געווען. אויב די פרוי עט נישט וועלן קומען פון חרן, פון ארצי מולדתי, בין איך דיך מתיר די שבועה פון די כנענית, ענדערש זאל ער חתונה מיט א כנענית און נישט ארויסגיין פון ארץ כנען. לכאורה איז דאס וואס עס שטייט. זאגט ער, רשי זאגט, אן אשכול וממרא. יא, וואס זענען כנענים לכאורה. און דער רמבן, אזוי ווי דיך, דער רמבן מאכט א גרויסע ויצעקו חלילה וחס, אבער איך פארשטיי נישט פארוואס דער רמבן איז אזוי upset אויף רשי, לכאורה, אויב די שבועה איז געווען לא תקח אשה מבנות כנען, און אברהם אבינו האט געזאגט ונקייתם שבועתי זאת, איז די שבועה איז שוין נישט דא קיין שבועה מען זאל נישט חתונה מיט בנות כנען. איך זעה נישט קיין middle way. פיין. איך האב נישט גענוג געטראכט וועגן דעם, איך בין זיכער די רמבן זאגט סתם אזוי. Okay, so לאמיר זעהן. יעצט אינמיטן ווארפט אברהם אבינו דארט אריין, אינטערעסאנטע תפילה. השם, אדער א תפילה אדער א statement. השם אלהי השמים אשר לקחני מבית אבי מארץ מולדתי, ואשר דיבר לי, ואשר נשבע לי לאמור לזרעך אתן את הארץ הזאת, ישלח מלאכו לפניך ולקחת אשה לבני משם. וואס איז דער statement? ער זאגט אים צו אז זי גייט יא וועלן קומען? אויב יא, איז וואס איז פשט אין די נעקסטע פסוק? ואם לא תאבה האשה ללכת אחריך. אויב ס'איז א נבואה, אויב דו ווייסט בנבואה אז זי גייט קומען, whoever she is, איז דעמאלטס מאכט נישט קיין sense צו זאגן ונקייתם שבועתי זאת. לאז אפ, וואס זאלסטו מאכן ונקייתם שבועתי זאת? א ברכה. אה. So, ס'איז א סוג של תפילה. ער דאווענט צו די אייבערשטער, השם, שיק א מלאך זאל באגלייטן אז זי זאל וועלן קומען. ער דאווענט די אייבערשטער זאל וועלן קומען, און אויב זי וועט נישט וועלן קומען, בסדר, זי זאל נישט קומען, אבי ער זאל נישט ארויסגיין. So, און ער איז געגאנגען צו די דאס. So דאס איז scene one. יא, scene one איז די שמועס צווישן אברהם מיט די עבד. יעצט, so איך מיין אזוי. איך מיין אברהם אבינו איז זייער אלט. און אברהם אבינו וויל יצחק זאל חתונה האבן. און דורך דעם גייט די ברית מיט די אייבערשטער, די לזרעך אתן את הארץ הזאת, אזוי ווי ואשר נשבע לי, לאמר לזרעך אתן את הארץ הזאת, איז דאס דארף געשען. אברהם אבינו אבער ווערט אלט און ער ווייסט נישט צו ער גייט יעצט דערלעבן. און ער איז צו אלט אים צו גיין יעצט זוכן א שידוך. So רופט ער אריין זקן ביתו משה בכל אשר לו. וואס איז זייער מסתבר איז טאקע דער דמשק אליעזר וואס ער האט בארעדט. און אבער למעשה ער איז וואס פירט אים די גאנצע ביזנעס. און ער זאגט אים, דו אלס די אפוטרופוס, איך גיי שטארבן. יא, אברהם אבינו לכאורה גייט שטארבן, ער איז אלט. און ער לאזט אים איבער יצחק, עס איז דיין אחריות חתונה צו מאכן יצחק. יצחק איז נישט די נושא דא, יצחק איז בכלל נישט קיין active party אין די גאנצע זאך. יעצט וואס איז זייער אינטערסאנט דא, און דאס מיין איך אונז גיימיר דארפן אביסל מתבונן זיין, איז אז ער hire ט די מענטש וואס האט די מערסטע צו פארלירן פון די שידוך צו מאכן די דזשאב. יא, ווייל ווען די אייבערשטער רעדט מיט, ווען אברהם אבינו רעדט מיט די אייבערשטער, מיט די ברית בין הבתרים, און די אייבערשטער זאגט אים איך געב דיך שכר עס וועט דיך אלץ זיין וואויל, זאגט אברהם אבינו אין די current situation, דו ווייסט ווער ירשנ'ט מיין estate? בן ביתי דמשק אליעזר. ער ירשנ'ט מיין estate. און, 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 און די אייבערשטער זאגט אים, ניין, דו גייסט האבן קינדער, און לזרעך אתן. יעצט אברהם אבינו שטארבט, און נישט דא דא קיין קינדער, meaning ס'דא יצחק, אבער יצחק איז נישט חתונה געהאט, ס'נישט דא, ס'גייט נישט קיין ערגעץ. איז אברהם אבינו רופט דער דמשק אליעזר, און ער מאכט אים אין טשארדזש פון טרעפן basically דער וואס גייט אים אוועקנעמען די ירושה. Right? ער זאגט פאר די דמשק אליעזר צו דאגה'נען אז זאל זיין א שידוך. יעצט, די סיבה פארוואס ער דארף שווערן, מיין איך, איז ווייל, again, אונז קוקן עס אן אז ער גייט און ער טרעפט א שידוך און ער קומט צוריק און די גאנצע מעשה און אברהם אבינו זעט זיי צוזאמען לעבן 1000 יאר צוזאמען. אברהם אבינו ווייסט נאך, קיינער ווייסט דאס נאכנישט. For all practical purposes אברהם אבינו קען היינט נאכט צומאכן די אויגן און גיין. און וועגן דעם דארף מען אים באשווערן, ווייל ס'איז א זאך וואס איז נוגע נאך ער גייט שטארבן, ער דארף ער זאל בלייבן loyal אפילו נאך אברהם אבינו איז אוועק און די עבד has everything to lose, ווייל סוף כל סוף ער איז דער וואס פירט די מוסדות, ער own ט, ער run ט די estate way way פאר יצחק ורבקה, ער קען געבן יצחק א pension, און לחיים טובים ולשלום, און בעצם ער ירשנ'ט אברהם אבינו. איז ער איז משביע. ער איז משביע אויך ווייל, און וועגן דעם ווען ער פרעגט לא תאבה האשה, ווייל די זאך קען נעמען זייער א לאנגע צייט ביז מען טרעפט א שידוך, יא לאמיר זאגן איך וועל גיין איך וועל זוכן א שידוך, און ווייסט ס'גייט די ערשטע מאל ס'גייט נישט די צווייטע מאל די דריטע מאל איך וועל פונקט טרעפן איינער זי וועט יא וועלן קומען זי וועט נישט וועלן קומען, ס'איז זייער א reasonable זאך, אויב מען רעדט פון א זאך וואס קען נעמען זייער לאנג, איז דארף ער, און אברהם אבינו גייט שוין נישט דארט זיין, מען וועט נישט קענען קומען פרעגן די שידוך יענע שידוך, איז וויל איך וויסן וואס דיינע כללים זענען, so איך ווייס אז דו ווילסט נישט קיין כנעני, no problem, דו ווילסט ארצי מולדתי, איך גיי אהין, איך וועל ארבעטן אויף דעם, וואס איז אויב איך וועל טרעפן דעם ווי דיר און זי וועט נישט וועלן אהינקומען, איך קען איר צוריק נעמען דארט? איך קען צוריק נעמען יעצט מ'דארף דא פארשטיין וואס גייט געשען. יעצט, פארוואס איז אברהם אבינו אזוי מקפיד וועגן די כנענים? so, ס'דא צוויי טעמים, איך מיין איינס איז מער obvious ווי די איינס איז אזוי, די כנענים זענען נישט קיין מורא'דיגע וואוילע מענטשן, זענען ארורים, ארור כנען עבד עבדים יהיה לאחיו, זענען ארורים, עבדים, און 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 ביליגע מענטשן, יא, כמעשה ארץ כנען, לא שלם עוון האמורי עד הנה, זענען ביליגע נידריגע מענטשן, נישט אברהם אבינו'ס מהלך בכלל, דאס איז number one. בעיקר מיין איך אבער, וואס איז די נושא דא? די נושא דא איז ירושת הארץ, די נושא דא איז די ברית פון די אייבערשטער, מען קען נישט דא אריינרוקן א מחותן הכנעני, ווייל א מחותן הכנעני איז יצחק באקומט א נדן אפאר acres אין ארץ כנען פון זיין שווער, אברהם אבינו וויל נישט קיין זכר פון די גאנצע מעשה, די איך געב מיך נישט גארנישט, זאג מיך נישט אני העשרתי את אברהם, זאג מיר נישט אז יצחק, יצחק שייכות מיט ארץ ישראל איז עפעס א זיידע א כנעני, no שייכות, דאס דארף זיין על טהרת הברית פון די אייבערשטער מיט אברהם, וועגן דעם נישט קיין בנות כנעני ווייל דאס טאר נישט זיין קיין natural succession, נישטא קיין קיין estate, די ירושת הארץ וואס גייט קומען פאר יצחק און יעקב און כלל ישראל דארף קומען נאר דורך די ברית מיט אברהם אבינו. וועגן דעם איז מורא'דיג מורא'דיג וויכטיג זאל נישט זיין קיין כנעני. און דאס איז אויך די הסבר פארוואס יעצט די עבד פרעגט האשיב את בני שמה, יעצט אשיב, וואס מיינט אשיב? ער איז דאך קיינמאל נישט דארט געווען. יעצט די אמת איז, איך מיין אז עס איז נישט אפגעפרעגט צו הערן דא אביסל א נגיעות אין די עבד, ווייל טראכט אריין, אויב סוף כל סוף אברהם אבינו איז מסכים פאר דעם, און יצחק גייט וואוינען דארט, איז ווידער בן ביתי יורש אותי, right? ווייל דעמאלטס בלייבט די גאנצע זאך קלער פאר אים. יעצט again, איך מאך נישט דא קיין case קעגן אים. אבער איך זאג אז די לשון פון אשיב את בני שמה מיינט בעצם אז אויב יצחק קערט זיך צוריק, מיינט אברהם קערט זיך צוריק, ווייל יצחק איז קיינמאל נישט דארט געווען. אבער ווען איך זאג אז יצחק קערט זיך צוריק מיינט עס אז אברהם אבינו מיט די גאנצע ברית מיט די גאנצע זאך איז בטל. אז די גאנצע, די גאנצע, די גאנצע לזרעך אתן הארץ הזאת איז אשיב, ס'איז צוריק געגאנגען. אברהם basically איז צוריק געגאנגען קיין חרן. אויב יצחק האט חתונה און ווערט איידעם אין חרן, איז אברהם אבינו צוריק געגאנגען קיין חרן. so דאס איז סאך וויכטיגער ווי אברהם אבינו זאל נישט געשען. so basically ווי אונז שטייען מיר דא איז אזוי, אברהם אבינו זאגט אים ס'דארף זיין ארצי מולדתי, נישט בנות כנעני, און להשמיד ולהרוג ער טאר נישט ארויסגיין פון ארץ ישראל. יצחק בלייבט דא, ער גייט נישט קיין ערגעץ, עס איז דיין דזשאב. ס'איז דיין דזשאב צו טרעפן די מיידל וואס דורך דעם גייט די ברית פון די אייבערשטער געשען דורך זיי און נישט דורך דיך. דאס איז ממש די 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 טראכט פון די מצד אחד אברהם אבינו trust אים מורא'דיג מורא'דיג שטארק. ס'זאגט א געוואלדיגע גדלות אויף די עבד, מצד שני מ'דארף אים משביע זיין, און ס'קען זיין אז די עבד האט דא אביסל א קאנפליקט אין דעם נושא. פיין. וואס איז די מעשה? ער גייט. ער גייט צו די באר המים לעת ערב לעת צאת השואבות. אונז האבן שוין לעצטע יאר גערעדט פארוואס מ'גייט צו די, יעדער גייט טרעפן שידוכים דארט. און וואס איז די ווארט פון טרעפן שידוכים ביי די באר? עיין שם וואס מ'האט גערעדט לעצטע יאר. על כל פנים, אבער בכור שור זאגט א הערליכע זאך. בכור שור זאגט, דו ווייסט ווער בכור שור איז, יא? בכור שור איז א תלמיד פון רבינו תם. רבי יצחק מאורליאנס, ארלייניש, ווי הייסט די שטאט אין France? אורליאן. איז יא רבי יצחק, רבי יוסף, רבי יוסף בכור שור. ער האט א פירוש על התורה, יא, א magnificent פירוש, מ'וועט רעדן דערפון א אנדערס מאל. Anyway, איז ער זאגט אז ער זאגט אז ווען דו ווילסט אויסטשעקן איינעם, איז דא דריי זאכן וואס מען דארף אויסטשעקן פאר שידוכים, looks, יחוס, און מידות. זאגט ער אזוי, די looks קען איך אליין judge ן, די יחוס קען מען זיך נאכפרעגן, מידות דארפסטו יענעם זען אינדרויסן פון זייער comfort zone, ווייל ביי איינעם אינדערהיים קענסטו גארנישט judge ן, ממה נפשך, either way, יא ווייל אויב ער behave ט איז אפשר ווייל מ'האט אים געזאגט צו behave ן, און אויב ער און אויב איז שטיל אין די corner און שעמעדיג, נישט קיין ראיה אז ער איז צנוע, איז קען זיין פשוט whatever. פון דעם אויב אויב ער העלפט אינדערהיים קען זיין ער זוכט דיך צו impress ן, אויב ער העלפט נישט קען זיין ער שעמט זיך. So, בקיצור, קענסט מיר, דו דארפסט אים זען אין נישט אין זיין natural setting, דו דארפסט זען ווי ער act independently. וועגן דעם איז ער געגאנגען צו די ווייב, ווייל אויב ער גייט judge ן איר character דארף ער איר judge ן ווען קיינער נישט דארט. סתם, ס'איז א beautiful דאס. Anyway. ס'אינטערעסאנט. ביז דא זעט מען נישט קיין שידוך, די ערשטע מאל מ'זעט א שידוך process. כ'ווייס נישט ווי ס'האט אויסגעזען מיט אברהם און שרה, but כ'ווייס נישט צו צוגעגאנגען אזוי. ס'איז די ערשטע מאל מ'זעט ס'איז דא עפעס א גערעכט. process דא, און ער און ער בעט נאך די עבד זאל עס. גערעכט. ס'איז נישט דא צופיל, יא, ס'איז טאקע אינטערעסאנט. So מ'וועט זעהן, מיר דארפן follow ען וויאזוי יעקב'ס גייט צו עשיו, ס'איז דא נאך אפאר. Anyway, איז so ער גייט צו די באר המים, און ער דאווענט א תפילה. By the way, סתם ס'איז א mind boggling תפילה די תפילה. די חוצפה פון די תפילה איז unbelievable. ער basically זאגט פאר די אייבערשטער, כאילו די אייבערשטער ארבעט פאר אים, יא? יעצט again, ער בעט נישט אין זיין אייגענע זכות, ער זאגט, אלהי אדוני אברהם, right? So ער בעט כאילו מצד אברהם אבינו, אלהי אדוני אברהם, הקרה נא לפני היום, ועשה חסד עם אדוני אברהם, מאך א חסד פאר אברהם, הנה אנכי ניצב על, און ער זאגט א פלאן פאר די אייבערשטער, basically די אייבערשטער דארף follow ען פונקטליך זיין פלאן, יא, הנה אנכי ניצב על המים, ובנות אשר יצאו לשם מים, והיה הנערה אשר אומר אליה, עני נערה, יא, איך, מיין פלאן איז איך גיי זאגן עני נערה, און עני נערה אשר אומר אליה, אתה נקדח ואשתה, ואמרה שבי גם עבדך ואשקה. אוי הוכחת לעבדך ליצחק. ובא אדע כי עשית חסד עם אדוני. יעצט, וואס איז די ווארט פון די סימן דא? וואס איז די נקודה דא? וואס איז די חסד? פארוואס? לאמיר זאגן, יעצט לכאורה איז פשוט אז א בעלת חסד איז לאו דווקא איינער וואס ווען דו בעטסט אים עפעס טוט ער עס, right? די נקודה פון א בעל חסד איז אז ער גייט א step ווייטער, right? דו האסט געבעטן צו טרינקן, איך ווייס עכט דו דארפסט מער פון דעם, און ער איז אין תורה, ער קוקט ארום וואס נאך קען מען דא טון פאר דעם מענטש, so נישט נאר דאס, נאר איך וועל דיך געבן נאך מער וואס דו נאך מער, right? By the way, א גמל, based אויף Google, קען טרינקן 57 gallons אדער liters, איך געדענק נישט, 57 gallons אויף אמאל. 57 gallons times 10 איז 570 gallons. א קליינע מיידל, יא? זי איז נישט צו אלט, לאמיר זאגן זי איז 15, יא? 570 gallons שואב זיין פון א באר? טו עס, נישט גרינג. Anyway, איז איז פיין. ס'דא, מ'קען מאכן, מ'דארף זיי נישט אנטרינקען full capacity יעצט. זיי קומען פון די לאנגע וועג, מ'דארף זיי געבן. זיי קומען פון זייער א לאנגע וועג. נישט יעצט. די חברה טרינקען, so קעמלעך טרינקן נישט פאר סתם אפשטעלן א דורשט, זיי טרינקען סתם אזוי, זיי טרינקען ווי ס'ברויך צו זיין, יא? זיי פילן אן די tank. פאר גייט צוריק פארן אויפן וועג גייט מען זיי זיי געבן צו טרינקען, but יעצט דארף יעדער עפעס פון זיי עפעס טרינקען. יא אבער זענען קעמלעך, זיי טרינקען נישט, אפילו ווען ער טרינקט אזוי איז עס נישט קיין קלייניקייט. איז פיין. יעצט די די פסוק, די פסוק, מען טאר נישט ליינען די פסוק. די פסוק ט ו איז א פראבלעם, מען טאר נישט ליינען ווייל ער הרג'ט די גאנצע די גאנצע די דראמא, יא, ווייל אונז בעצם מען דארף עס ליינען פון א point ווייל אונז האבן נישט קיין אהנונג וואס גייט יעצט געשען, right? Again, אונז דארף מען מיטגיין מיט די מעשה, אונז האבן נישט קיין אהנונג וואס געשעט. So ער שטייט דא און ער זאגט באשעפער, לאמיר מאכן א מעשה, איך גיי זאגן אזוי און דו וועסט טון. סתם איך בין נספור פון די פון די פון די היימישקייט, ווי נעמט ער דאס? בכלל, איך ווייס נישט צו ס'איז דא נאך א parallel בכלל פון דעם תנך, די איינציגסטע זאך וואס איך קען טראכטן איז גדעון. גדעון און שופטים האט א ענדליכע דאס אבער גדעון איז זייער אין א אנדערע position ווייל גדעון whatever איך האב נישט קיין אנדערע דוגמא חוץ פון גדעון איינער וואס שטעלט אוועק די אייבערשטער אין אזא nonchalant כאילו מען גייט יעצט מאכן ער זאגט אזוי ער רעדט צו ערשטנס בכלל ער רעדט צו די אייבערשטער ווי נאך איז דא אין די תורה איינער וואס רעדט צו די אייבערשטער כאילו פנים אל פנים ער איז נישט משה רבינו ער איז א עבד א עבד אברהם מסכים ער איז נישט קיין plain ע מענטש אין די גאס יא, אבער אבער דאס, ניין, וואס איך מיין צו זאגן איז, דאס איז זייער א, דאס איז זייער א א א היימישע וועג פון רעדן, און מען טרעפט דאס נישט. מען טרעפט נישט אין די תורה בכלל מען זאל רעדן אזוי צום אייבערשטן. איך וועל מאכן אזוי, דו וועסט טון אהער, איך מאך אזוי. ס'איז זייער זייער, ס'איז אסאך ווייניגער common ווי דו האסט דיך פארגעשטעלט. דוד המלך אין תהלים רעדט אזוי. דוד המלך האט, פיין, אבער דאס איז דוד המלך, און דאס איז דוד המלך איז famous פאר. דאס איז תהלים, דאס איז סתם, ס'איז א אינטערעסאנטע נקודה. Anyway. מיר מאכן אזוי, פיין. וואס געשעט? ס'קומט א מיידל, יעצט, איך גיי נישט זאגן איר נאמען, ווייל ער ווייסט נישט, נאכנישט איר נאמען, און און זי איז טובת מראה מאוד, יא? טובת מראה מאוד. בתולה, איש לא ידעה, און זי גייט טרינקען. ס'איז נישט קיין קשיא ווי ער האט געוואוסט, ערשטנס איז לאו דווקא ער האט געוואוסט, קען זיין די תורה זאגט עס, אבער אפילו ער האט עס יא געזען, קען זיין די בתולות זענען געגאנגען אנגעטון איין וועג און די און די בעולות זענען אנגעטון אנדערש, כ'מיין דאס איז געווען standard practice אין אסאך פלעצער. על כל פנים איז פיין. ער זעט אז ס'קומט איינער אן, און יאללה, בוא אדע, לאמיר זען צו דאס איז די זאך. וירץ העבד לקראתה ויאמר, הגמיני נא מעט מים מכדך, כ'וויל טרינקען אביסעלע וואסער. ותאמר שתה אדוני, mister, טרינק געזונטערהייט. ותאמר, ותורד כדה על ידה ותשקהו. זי האט אים געגעבן צו טרינקען. ותכל להשקותו, זי לאזט אים טרינקען, זי זאגט אים גארנישט, דרך ארץ, לאזט אים טרינקען. ותאמר, גם לגמליך אשאב, עד אם כלו לשתות. איז דא נישט ווי דו זאגסט. ביז ביז זיי האבן געענדיגט טרינקען, עד אם כלו לשתות, נישט אזוי ווי משה האט געוואלט זאגן. ווייל דער פסוק האט געוואוסט אז מ'קען טראכטן אזוי ווי אים, אז פיין, ער דארף טרינקען אביסל, זאגט ער ניין ניין ניין, ביז ער קען, ביז מ'האט גע reach ט full capacity, 570 gallons אוו וואסער. אשאב, ס'איז נישט פשט אז ס'איז איבערגעבליבן אביסל וואסער אין די קריגעלע, איך וועל עס דיך געבן צו טרינקען. ניין. אסאך מאל, ס'איז נאך, מ'דארף דא מדייק זיין אין די פסוקים. עס שטייט אזוי, שתה אדוני, ותשקהו, גם לגמליך אשאב. וואס מיינט אשאב? ס'איז נישט אז מ'וועט אויסנוצן די רעסט פון די וואסער און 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 פאר די קעמלעך. ס'מיינט אז מ'גייט גיין פריש, מ'גייט גיין שעפן. יא, ווייל פארשטייט זיך פאר די קעמלעך דארף מען פריש שעפן. ותמהר ותער כדה להשקות ותרץ עוד אל הבית לשאוב ותשאב לכל גמליו. וואו איז משתאה אליו? ער שטייט דארט, יעצט דער עבד אים האט מען געקויפט, ער איז שוין, ער איז בהעלם, right? ער קען נישט, ער קען נישט בכלל גלייבן וואס איז דא געשען, יא, ממש טרם יקרא, טרם ישמע עוד המדינה, יא. מחריש לדעת, הצליח השם דרכו אם לא, ער איז נאך, יא, ער איז, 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 איז אונטער שאק. ויהי כאשר גמלו גמלים לשתות, ויקחו האיש נזם זהב בקב משקלו שנתנו על ידהו, עשרה זהב משקלו. האט ער געגעבן, האט איר מקדש געווען, האט איר געגעבן די קידושין. ויאמר בת מי את. נאך, לכאורה, יא, נאך האט ער געגעבן דאס, בת מי את. יעצט, בת מי את, תגידי נא לי. היש בית אביך מקום לנו ללון? וואס איז אלץ געשען אין די לעצטע האלבע מינוט? ער האט איר געגעבן צמידים, ער פרעגט איר בת מי את, און ס'איז דא וואו צו שלאפן. יא? יעצט וואס איז פשט אין די פסוק? וויאזוי, וויאזוי, וואס איז דיין לעצטע נאמען? און ער קען פלאצן אהיים צו שלאפן, וואס איז פשט אין די, וואס וויל ער? וואס ווילסטו דא? יעצט, היש מקום ללון איז, יעצט again, אונז ווייסן שוין וואס די תירוץ פון בת מי את איז, ער ווייסט דאס נישט, אבער ער פרעגט בעצם א חצי innocent שאלה, כאילו וויאזוי הייסטו? אפשר קען מען שלאפן ביי ענק אינדערהיים? און זי זאגט, בת בתואל אנכי בן מלכה אשר ילדה לנחור. יא, זיכער. יא, זיכער. ער האט איר מקדש געווען, לכאורה. פיין. וואס? ער האט איר, יא אוודאי אוודאי. יעצט, רוב מפרשים לערנען אז ערשט האט ער געפרעגט בת מי את און נאכדעם האט ער געגעבן די קידושין, אזוי איז מסתבר מער. על כל פנים. בת מיעט, היש בה זרמים גמלולים? סאו לכאורה, ס'קען זיין אז דער בת מיעט היש בה זרמים גמלולים איז נאך א, ער וויל נאך עפעס, right? ס'קען זיין אז ער וויל, ערשט ער קען באשטיין אויסגעפינען ווער זי איז, אויכעט ער ער גיבט איר נאך א חצי test, right? וואס גייט זי ענטפערן? יעצט again, based אויף די פריערדיגע rule, וואס דארף זי ענטפערן כדי אז ס'זאל מתאים זיין? אויך בכלל, נישט יעדער וואס מאכט הכנסת אורחים ביי די באייר, נישט יעדער מענטש וואס איך וועל געבן אין בית מדרש א דאלער, וועל איך רופן שלאפן ביי מיך ניין, right? ס'איז א גאנץ אנדערע מעשה. און יעצט אברהם אבינו דארף מען מאכן הכנסת אורחים, right? דאס איז די גאנצע מהות פון אברהם אבינו. איז ער, וואס זאגט זי? גם תבן, גם מספוא, גם מקום ללון. אלעס איז דא, רבי שייע בר' משה. איז ער האט געהערט די בת בתואל, דאס איז די, יא, וישתחו לה', ברוך השם אלהי אדוני אברהם, שלא יזבח חסדו אמיתו בהם אדוני, אנכי בדרך נחני השם בית אחי אדוני, די אייבערשטער פירט מיך גלייך אריין אין ביי זיין ברודער אינדערהיים, און מ'איז געגאנגען לויפן, און לבן איז געקומען, און לבן איז געקומען צו לויפן, און ער האט געזען די נזם מיט די צמידים, און ער איז אזוי excited, און זי זאגט אים, דער מענטש האט אזוי געזאגט, און ער שטייט ביי די גמלים, גיי טרעף אים, רופט אים לבן, בוא ברוך השם, ער קומט אריין, מען געבט מספוא, מען וואשט די פיס, ממש ווי אברהם אבינו אינדערהיים, און מען געבט אים צו עסן, ער זאגט ניין, איך קען נאכנישט עסן. און יעצט הייבט זיך אן אלע חזרות. ווי לאנג רעד איך שוין? איך האב דיך נאך גארנישט געזאגט. okay. יעצט לאמיר pay ען אביסל attention צו וואס דא גייט פאר. דא דארף מען זען וואס ער טוט דא. so יעצט ער גייט איבערפארציילן די מעשה. עבד אברהם אנכי. והשם ברך את אדוני מאוד, יא, השם ברך את אברהם בכל. ויגדל און איז מורא'דיג רייך. בכל, יא. יעצט ער איז מסביר וואס בכל מיינט. יא, די פסוק האט נישט מסביר געווען וואס בכל מיינט. ער רעדט עס אויס. פארוואס רעדט ער עס אויס? מ'דארף דא פארשטיין. דער בחור איז אויף א mission. פארוואס איז ער אויף א mission? ווייל נישט נאר זיין תפילה איז מקוים געווארן, אין his wildest dreams האט ער נישט געקענט חלומ'ען אז די דזשאב גייט אים גיין נישט נאר אזוי גרינג אבער די אייבערשטער האט אים צוגעפירט יא, ער ווייסט בלי ספק אז דאס איז עס יא, ווייל די אייבערשטער האט אים פחות או יותר געזאגט, און דעמאלס די אייבערשטער האט אים געזאגט אז דאס איז עס, די פראבלעם איז אם לא תאבה האשה, יא די פראבלעם איז וואס זאל מען טון, זי וועט נישט וועלן, זיי וועלן נישט וועלן, עפעס, מען דארף זיי convince ן. so וואס געשעט דא איז מורא'דיג שרעקליך רייך. און מ'האט געהאט א זון דארט, און ויתן לו פאר די זון את כל אשר לו. וישביעני אדוני לאמור, לא תקח אשה לבני מבנות הכנעני אשר אנכי יושב בארצו. so far, so far so good? okay. אם לא אל בית אבי תלך, ואל משפחתי, ולקחת אשה לבני. נישט געזאגט דאס. פיין, לאמיר גיין ווייטער. ויאמר אלי ה' שלחתי לפניו, ישלח מלאכו איתך והצליח דרכך. האט אברהם אבינו דאס געזאגט? יא. ולקחת אשה לבני ממשפחתי ממשפחת אבי. האט ער דאס געזאגט? ניין, אברהם אבינו האט גערעדט פון עפעס אנדערש אינגאנצן. אברהם אבינו האט געזאגט אז די באשעפער וואס וואס וואטש מי קאל איט, הי איז מלך ולקחת אשה לבני משם. פיין, okay. okay. אז תנקם אילתי, ווען תנקם אילתי, כי תבוא אל משפחתי, ווען עס קומען צו מיין משפחה, ואם לא יתנו לך, און זאל דיך נישט לאזן, איז דעמאלט והיא תנקם אילתי. יא? פשט איז אז די משפחה וועט נישט לאזן, וואס איז דארט געשטאנען? אם לא תאבה האשה ללכת אחריך, נישט די משפחה, די אשה, אברהם אבינו גערעדט פון די אשה, יא, דער עבד האט געפרעגט וואס איז זיין אויב די אשה וועט נישט וועלן גיין, די אשה וועלן נישט גיין, איז דעמאלטס איז דאס, וואס זאגט ער? גיי צו מיין משפחה, דריי מאל אין דריי פסוקים זאגט ער די ווארט משפחה, גיי צו מיין משפחה, בית אבי, און די אייבערשטער וואס שלחתי לפני, by the way. ער האט פארגעסן אויסצולאזן זייער א וויכטיגע, ער האט אויסגעלאזט זייער א וויכטיגע detail, אז וועלכע באשעפער? דער באשעפער וואס האט מיך אוועקגענומען פון בית אבי, יא? וואס זאגט ער? השם אשר לקחני מבית אבי מארץ מולדתי. ווייסט אזוי ווי שי' האט אויסגעלאזט די ווערטער דא. יא, אבער פיין. so, פאר די זעלבע סיבה, exactly. so, מבית אבי, פיין. והבא היום אל העין. איך בין היינט אנגעקומען צום וואסער. ואומר, השם, אלהי אדוני אברהם, אם יש לך מצליח דרכי אשר אנכי הולך אליה, הנה אנכי צבא למים, והיו עלמא יוצא לשאוב, ואמרתי אליה השקינו מעט מים מקדח, ואמרו אלי גם אתה שכם לך ואשב, יהיו אשר ישב דבר אדוני. דאס איז pretty similar, קלייניקייטן. אני טרם חדל אדבר, והנה רבקה יוצאת, I guess אינצווישן האט ער געלערנט וואס איר נאמען איז, והנה רבקה יוצאת וכד על שכמה ותרד עינו ותשב ואמר אליה השקינו, תמר ותרד כדם אליה ותמשב גם לך ואשאל אותו בת מי את. ואשאל אותו ואומר, און איך האב איר געפרעגט, בת מי את? וויאזוי הייסטו? ותאמר, בת בתואל בן נחור שילדה למילכה. איך האב דאס געהערט, ואשים את הנזם על אפה ואצמידם על ידיה, ואכרע ואשתחוה להשם ואברך את שם אדוני ונאם שם מדרכם, עס כאפט וואס ער האט דא געטון, איז brilliant. ס'איז מורא'דיג וואס דער עבד האט דא געטון. יפה שיחתם של עבדי אבות. וואס ער האט דא געטון איז אזוי. און וואס זאגט ער יעצט? זאגט ער אזוי. הערטס מיך אויס רבותי. אם ישכם עושים חסד ואמת את אדוני. הגידו לי, אויב עטס האלטס ביים דאס טון, אזוי ווי דער אייבערשטער האט דא basically אויף א גאלדענע טאץ, איז no problem. אויב נישט וועל איך גיין. ויען לבן ובתואל ויאמרו מהשם יצא הדבר. לא נוכל דבר לך ורע טוב, אונז קען מען נישט object ן. נעם מצידנו קח ולך. פיין. און ער האט ארויסגענומען נאך presents. און נאכדעם הייבן זיי אן צו קוועטשן אביסל. אפשר נישט, אפשר זאל בלייבן אביסל. מ'וועט פרעגן די כלה. די כלה זאגט איך וויל גיין, און מ'לאזט איר גיין. אוי וויי, וואס, איין מינוט, גיב מיך א second, וואס רופט מען מיך אזויפיל מאל? okay. basically וואס דא געשען איז אזוי. אברהם אבינו האט קיינמאל נישט געזאגט צו גיין צו זיין משפחה. never happened. און און די עבד האט אויכעט נישט געפלאנט צו גיין צו זיין משפחה. right? ער איז אפן צו גיין אל ארצי ומולדתי טרעפן, אברהם אבינו האט נישט ליב די כנענים. די כנענים pose ן צוויי פראבלעם, זענען מושחתים אין מידות, דאס איז ערשטנס, זענען שלעכטע מענטשן, כמעשה ארץ כנען, זענען עבדים, ארורים, שלעכטע מענטשן. דאס איז problem number one. problem number two איז, אזוי ווי כנ"ל, אז זיי זענען כנענים, און זיי own ען ארץ ישראל. so פאר דעם איז any מיידל וואס קומט פון א culture וואס איז בעסער און ערליכער און וואוילער, איז גוט. אונז זעמיר נישט fussy. יעצט, ס'איז זיכער אבער אז אז גארנישט איז נישט בעסער ווי אחי אדוני, יא דאס איז פשוט. יעצט, so וואס איז געשען? פארציילט ער זיי אזא מעשה. so אברהם אבינו, לאמיר אונז צוריק גיין צו די מעשה. אברהם אבינו זאגט אים, גיי, נעם עדות, אויב זי וועט נישט וועלן קומען, יעצט again, so ווען ער ברענגט ארויף די case, ווייל ער טראכט פון, פארוואס ער טראכט פון די משפחה, טראכט פון די מיידל, א מיידל וויל נישט אפלאזן איר משפחה, איז אויב זי וועט נישט וועלן קומען, איז פיין, איז האב איך געפרעגט האט ער מיך געזאגט. וואס געשעט איז, אז ער קומט אן, ער מאכט די גאנצע מעשה וואס ער מאכט, און למעשה, און ער געבט איר פארדעם, יא, אזוי ווי ס'שטייט אין די חומש, ער געבט איר די קדושה פאר ער האט איר געפרעגט ווער זי איז, ווייל מצידו, at that point, ער ווייסט דאך נישט ווער זי איז, אבער מצידו האט ער דא געטראפן א מיידל וואס איז א בעלת חסד, וואס by the way סתם א שיינע זאך אז ער טוט information based אויף די שטוב וואס ער וויל דא אריינברענגען, ער זוכט א בעלת חסד פאר אברהם אבינו וואס איז חסד, דאס איז obvious אז אותו הוכחת לאדוני, יא, און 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 ער ער האט איר מקדש געווען פאר ער האט איר געפרעגט בת מי את, אזוי שטייט בפירוש אין די פסוק. אפילו, כ'מיין, כמעט אלע מפרשים לערנען אז די מעשה איז געווען אזוי ווי שפעטער, אבער אויב מען ליינט די פרשות parallel איינס מיטן צווייטן מיין איך איז קלאר אז די מעשה איז נישט געווען אזוי. די מעשה איז געווען אז ער האט איר ערשט מקדש געווען. ווייל ער care ט נישט בת מי את, ס'איז נישט וויכטיג, קיינער האט נישט גערעדט דערפון ביז דעמאלטס. נאכדעם אז ער געפינט אויס ווער זי איז און ער האט געזען די השגחה דאס, יעצט האבן מיר דא א גאנץ אנדערע מעשה. זי וויל גיין. ער האט איר שוין מקדש געווען, זי האט געזאגט זי וויל גיין, לכאורה ביני לביני. יא, ער האט איר מקדש געווען. מסתם האט זי געזאגט זי וויל גיין. ער ווייסט שוין אז מיט איר האט ער געפועלט. יעצט קומט ער, יעצט לאמיר זיי convince ן. טויש מיר די גאנצע מעשה. ער זאגט זיי רבותי, אברהם אבינו האט מיך געשיקט צו ענק אינדערהיים. און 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 מיך געזאגט משפחתי, משפחתי, בית אבי, און מען קען נאר, איך האב נישט וואו צו גיין basically. און דער אייבערשטער האט געפירט דאס, און איך האב איר געפרעגט בת מי את, ווייל פארדעם וואלט איך קיינמאל נישט מקדש געווען, איך קען נישט מקדש זיין סתם א מיידל פון חרן, ווייל מען האט מיך געזאגט א משפחתי, איך האב איר ערשט געפרעגט וויאזוי זי הייסט און נאכדעם האט מען איר מקדש געווען, און וואס גייסטו יעצט זאגן? אה, השם יצא הדבר, און finished. ס'איז beautiful. די. דעמאלטס וואס פארציילט מען די גאנצע מעשה פון אז ער געווען ער געזאגט ביי די ווער ס'גייט מיך אן. ווייל מען קען נישט סתם קלאפן אויף די טיר. ער דארף דאך גיין צו בית משפחתי. פיין. וויפיל איז דא משפחתי? ער ווייסט נישט. ער ווייסט נישט וויפיל ווי גרויס משפחתי איז. אין הכי נמי נאכאמאל, ווען ער ווען ס'קומט ווען אן דארט א מיידל וואס איז נישט ממשפחתי וואלט ער איר פארשיקט, ווייל ער האט דאך געפרעגט בת מי את. פארוואס האט ער געפרעגט בת מי את? ווייל אויב זי וואלט געזאגט בת פוטיפר, וואלט ער געזאגט wow שכוח איך וועל דיך צאלן פאר די וואסער און גיי געזונטהייט. א בעלת חסד וואס איז נישט בת, לויט די מעשה וואס ער האט זיי פארקויפט, וואלט ער איר פארשיקט. יא? ס'איז פשוט. אזוי ווי וואס וואלט ער געטון אויב ס'קומט א בעלת חסד און זי איז טויב אדער בלינד, וואס וואלט ער געטון? וואס ער וואלט איר חתונה געמאכט פאר יצחק? ער וואלט איר געצאלט פאר די וואסער, געזאגט שכוח און גיי געזונטהייט. פיין. איז איז דאס איז סתם beautiful. יא איך מיין ס'איז די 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 קליינע nuances איז again ס'דא נאך טויזנט וועגן צו די מפרשים אבער איך מיין דאס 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 איז דאס איז ממש לכאורה שטייט בפירוש אין די פסוק. יעצט. so again, די נושא דא איז, די נושא דא איז די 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 המשך פון פון די ירושה פון אברהם. און אונז האבן אונז האבן שוין געשמועסט לעצטע וואך אונז אונז גיימיר פרובירן צו follow ען די די supportive roles. לעצטע וואך האבן מיר גערעדט וועגן לוט, די וואך רעדט מען וועגן די עבד. און מ'זעט דא, ערשטנס, מען דארף עס געבן פאר די עבד, ער איז מורא'דיג, איך פארשטיי פארוואס אברהם אבינו וויל ער זאל run ען די ביזנעס פאר אים, ווייל ער איז א מורא'דיגע negotiator, און כ'מיין די perfect example פון איינער וואס דו ווילסט זאל run ען דיין ביזנעס און דו ווילסט אים נישט פאר'מחות'ן. so כ'מיין דאס איז די ממש די example, יא ווייל ער האט פונקטליך גע tailor ט די מעשה צו פאר די result וואס ער האט געזוכט, און ס'איז געלונגען. יעצט אבער ס'איז דא א beautiful, די מדרש שטייט אז, און איך מיין דאס איז נאך א subtext אין די מעשה, און און איך מיין ס'איז זייער ענדליך צו לוט, ביי לוט האבן אונז געזען אז לוט האט זיך זיינע ups and downs, right? לוט איז א shady מענטש, ער באגלייט אברהם, למעשה ער glitch ט, און ער glitch ט אין א זייער א שלעכטע אופן, right? געלט, ער ווערט obsessed, ער גייט קיין סדום, די ערגסטע מענטשן, אזוי ווייט פון אברהם, אבער ultimately ultimately אין די time of אין די ninth hour, אין די ninth inning, דארט האט ער, איז ארויסגעקומען זיין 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 פנימיות, די שייכות וואס ער האט געהאט מיט אברהם, דער רב דא פון אים, די הכנסת אורחים, און אזוי האט ער זיך געראטעוועט. איך מיין מיט די עבד איז אביסל ענדליך, ווייל די עבד ווייסט, און דאס איז די גאנצע מתח פון אנהייב פון די פרשה, און וואס אונז האבן געזען ביי די ברית בין הבתרים, אז דער עבד איז בעצם בן ביתי יורש אותי. ער, אין אין די וועג, ער האט די דזשאב יעצט, אברהם אבינו האט איהם די דזשאב פון זוכן זיין, יעצט ער קען עס טוהן אפאר וועגן, ער קען עס טוהן אין א וועג לא תאבה, השיב את בני שמה, ער קען drag ן זיין פיס, און און אדער ער קען באמת, ער קען טוהן, ער קען עס טוהן מיט א נאמנות. און ער האט געשוואוירן, און עבד אברהם אנכי, און ער איז געגאנגען מיט דעם mindset, און למעשה איז א מורא'דיגע זאך אז חזל זאגן אז אברהם אבינו האט געזאגט פאר די עבד, אז דו ביסט א ארור ואין ארור מזדווג בברוך. יא, וואס יעדער איינער פילט אז אביסל nasty פאר אברהם אבינו צו זאגן אזא זאך פאר איינער וואס איז, אבער איך מיין די נקודה בפרט אויב אליעזר איז א כנעני, אדער איז א אמורי, איז פון דמשק, whatever ס'איז, ער איז א אמורי, איז אברהם אבינו האט א פראבלעם, ער זאגט די פארקערט, די אייבערשטער האט דווקא געגעבן די ירושה ארץ אז זאל זיין דורך יצחק. יעצט ער ווערט אויס, יא שטייט אין מדרש אז לבן האט אים געזאגט בוא ברך השם, ווען ווערט ער א ברוך השם? ער ווערט א ברוך השם ווען ווען נאכדעם וואס ער האט געשלאסן די שידוך, right? ער האט געשלאסן די שידוך און ער האט זיך יעצט replaced, ער האט זיך געמאכט irrelevant, די מינוט וואס ער האט זיך געמאכט irrelevant איז ער געווארן א ברוך השם. so ער האט, ס'איז א metamorphosis כמעט, ער האט transformed, ער האט זיך transformed פון ארור צו ברוך דורך דעם וואס ער האט זיך completely ארויסגענומען פון די picture און ער איז געווארן עבד אברהם אנכי. ווען ער איז געווארן עבד אברהם אנכי און ער האט געטון באמת זאכן וואס זענען אברהם'ס best interest, וואס וואס באמת אין א certain sense האט ער אלעס וואס ביז ביז נישט צו לאנג צוריק געווען destined פאר זיין ירושה, און ער איז דא צו דאגה'נען אז דווקא ער זאל נישט זיין דער וואס גייט האבן א חלק אין די ירושה, דורך דעם האט ער גע process ט, איז ער אדורך געגאנגען און האט גע morph ט פון א ארור צו א ברוך. און איך מיין דאס איז א beautiful זאך צו זען נאך א א side figure ווי אזוי די דמות evolve ווי אזוי זיי act ן און און די אמונה די בטחון די רעדן בכלל מען קען זען די אלע קליינע זאכן דאס אז די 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 רבקה ס'איז בכלל follow ען רבקה וויפיל מידות בעצם רבקה ערשט האסטו גמילות חסד און נאכדעם איז דא, ווען מען רעדט פון גמילות חסד רעדט מען פון ארבעטן, גמילות חסד מיינט נישט נאר שמייכלען צו יענעם, גמילות חסד מיינט 570 gallons וואסער שלעפן און שוויצן פאר א צווייטן וואס דו קענסט נישט, דו ווייסט נישט ווער ער איז, גארנישט, סתם א פרעמדע מענטש וואס שטייט דא אין שטאט. און נאכדעם, און די בכלל די קאנצעפט פון די הכנסת אורחים, גם מספוא, גם תבן, גם מקום ללון, זי האט נישט געפרעגט קיינעם, זי האט נישט גערעדט מיט קיינעם, ווער זאגט דיין טאטע וויל האבן איינעם דא? ס'דא, ס'קומט, ס'וועט זיין, גם תבן גם מספוא, קום, קום מ'וועט פרעגן נאכדעם. פיין. און נאכדעם זעהט מען אז זי איז א צנועה. מען זעהט ווען זי האט געזעהן יצחק, סתם ס'איז א beautiful scene ווי זיי לכאורה lock ן eyes, ווייל ס'שטייט ותשא עיניו ותרא וישא עיניו וירא. איך וואלט געגלייבט אז, און וואס וואס איז איר reaction? איר reaction איז בעצם אז זי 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 קוקט אים נישט צוריק, right? זי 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 כאילו פאלט אראפ פון די גמל, זי פאלט נישט אראפ, זי basically shift צו די side. אז אים נישט צווינגען כאילו צו מאכן eye contact, זי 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 האט א צניעות. מצד שני אבער, זי האט א געוויסע, ווען מען פרעגט איר צו זי וויל גיין, ניין, תשב און יתר יא, ניין, זי האט, whatever, בקיצור, מען דארף זעהן develop ן איר character דא, אבער מען זעהט אז ס'קומט ארויס מורא'דיג שיין אין די פסוקים, anyway, איך דארף דא ענדיגן ווייל איך האב 180 missed calls דא די גאנצע צייט, איז על כל פנים איך האף מען האט עפעס געהאט פון די גאנצע מעשה דא, בעיקר זעהן ווי אזוי די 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 character פון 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 די עבד, פון נאך א מענטש וואס איז שייכות מיט אברהם אבינו, ווי אזוי ער develop ט, און ווי אזוי ער איז זיך מתגבר אויף זיינע אייגענע נגיעות'ן, און ווי אזוי ער ווערט א עבד אברהם אנכי, בו ברך השם, און און די means by what he uses, ס'איז סתם, ס'איז א fascinating זאך צו זעהן די קליינע שינויים to get things done. און פיין, און אחותינו את תהיי לאלפי רבבה ואירש זרעך שער שונאיו במהרה בימינו אמן.